Sokos alo kepale laki JCB pen ahem kipri ateng lupusi katsa asong pen ningji. Sentar hitialong chirok to amay lapen kipang tirasay kiding. Langkay langso lapen kiri langso kesi aruso atumpen Loki Charlie chirok tok amay kiding pon. Karbiang long life adaba birtang ton pen arju panikta. Kidamtang pinangan aningkan pen Karbiang Long Autonomous Council ke parlo Forest Department along illegal appointment pen vorengang hoy ki claim bom abang dupik po joine Karbiang Long Autonomous Council pen arona ting mati legalize ki claim ji aphan bang pharo ke thom so se employees aphan so cause notice ke palia jok jesmet forest sai kamalong sai kachuk claim atum ke matha ki sung chetong nanglo Bangso Putha Karbiang Long Territorial Social Security Association mate katsa atum phaikuni ni phaike thomani pherangkya mai ingni bonsi asyang tong kachibidun non ke claim bom atuma phan men so cause notice ke pale hamke chokche arona teng legalize ke claim ji pu along ki pudunji alamabi bonta alang lituma phan hang pet pen thingwai rap sarpensi kosona bidi pensi ke claim abari matuma phan puthot kedon employees atumta mithang anghoi kachilong dun thujima aputhak atowar rira chingwai rap sarpensi sai angdeng pachun ponang jialam the chepaklang dun nilitum katsa hamphang asong pen ke forest department along non ke claim bom atuma phan so cause notice pinangji pule kache songkali nitum ke hangke 163 abang phu atum fake appointment letters kiche ot cry bonta asai kache claim long le atuma phan Karbiang Autonomous Council budget session along chiparai ponra akimia post create to pen alang lituma phan asai pa claim to long nangji pusi aphong forest department anparta Karbiang Autonomous Council aphan pachini pon pusi katsa mai pu samson inti ahin pen pherangkya mai long ningje pon an ile tuma hin pen setame lam thei si mate labang so akisung rada tuma kisung abang lang pon pen puthot alang litum phan ning ki thei pen puthot alang tum ning ke do ke thak setame ke chu pathir thak jia phan Karbiang Long Autonomous Council atum phan thei theni ka chuning ri mate ka pachini dun kan tung alang the dolo la sinili tum ke thek long abang ke non Karbiang Long Autonomous Council abang so cause notice hala illegal pu aron re po sakuri ke chupalong dun po men pen atung phan si so cause notice pele labang so ke pale pena jok hala so cause notice ka chudeng dun abang phubang phia tum bang pinangan alang atum aduk dulo kasi pinangan alang tum akisung ason si dulo alang tum ke claim ji ke dam ji aphira phar chi thek theda ta son si kado we karbi solang dwara tum tame thek long lo la sila bang so long bang ke nili tum tame ke thek dun long bang ke council atum prabjin pen mi sen mi et pen alang tum je so cause notice labang so aputha ga bang prabjin pen review alang tum chi review thusi ba prabjin pen lang tum ke theki ding tum pen alang tum prabjin pen che hang thusi council long chingwai pi ta prang ra la pen anchota li hala ko amma kisung ke phobang phe tum phanta me hang pen alang tum chingwai thora rumra isila tum phanning ke pathe klong alam jak pis Tangte nonapor ningkan krehini kreget hom foresa sai kamalong woreng claim etaphi kang thanpon eji lepute lake JCB pen ahem ke patong dam et ateng lupusi ningje pon News report Karbiang Long Live Keso Q&A kedo anta aprangani pen kacheremek do lepute asap akijoidu lapen hemkom hemrai kai ke kachepang thir kedo penta keso Q&A pen kachepang rai ia jakong du pu akimang pen phuluni constituency ke parlo center hithialong cherok to mai kedeng lapen kepang thira sai kedeng pon bangsolong aluhiaman pen sangpi sabina theron pi chetong dun Sonsi patumi phai kuni ni phai ke thomani ada por phai khri sia por phuluni
constituency ke parlo center hi thialong mahila morcha number 3 hini phuluni mandal atum pen chepater piponsi cleanliness drive mate kepang thera sai ke dengpon lapen anti drugs lapen alcohol aputhak chirok to mai ke dengpon bangso long phuluni mahila morcha mai phi karung tiso pi pen mai chari ponsi mai ke phalam the lapen aluhi ke pachini apor chunbang bina theron pi pensi apor enponlo bangso mai long aluhiaman pen sangpi sabina teron pi la pen chopha aluhiaman pen phuloni VDC chairman dhoni ronghang mondol noren be dr rengmir ronghang pi nurse district self help group pen sobita ronghang pi najima rongche hon pi homsera rong pi pi premika rong pi piatum chetongdun aluhiaman pen kachetongdun sangpi sabina teron pi pen rad athengno cleanliness madik kachepang thir lapen beha bepar aputhak jumi senten lamthi pajemi pon hemkom hemrai lapen kido kidam adimalong kaikia porta chipang thirvet pen do thak lepute saike klem kidam amo anta misenji la anchot kalisi kachipang thirvet pen do thak pulote kesokiun e penta chipang rai pon ia jakong ru pusin rada thingno lamthi jai pon lapen beha bepar hin anat kithan pona teng pulote Munira tum ke rengji aphan ajara sai sitami claim ponangji mithang ke thega son ke do an ajara sai sitami soarlo tum aphan ki phir ke thak pen ke chenglok ri pen ka son se son ke do anta selam pen ki jor ke langa sai sitami claim ponangji la an lo lepute mithang hem ka chelangji la pen mithang asomar tum aphan tami ke dor pluk ason long pi unji la pen anutin stami beha beparanat aning hangnangji pusi jume senten lamthe jaipon lapen halapu kachopha aluhi dr rengmir sorong hangpi pen ke than ponke cancer ke so pen chepajok ji lepute ke choki juna son anta chiri nangji lapen jesemet rakio hormo bang rimre dedra okpran aphan ke mesena son ansi chonangji buta lamthe jaipon nona kai long arta kawe pen rakio hormu ke chopen penanga natum akai ke na hok dolu lasi methang hem a osomar atuma phan apia po atum langchari dun pamisi rakio hormu pen pahilo nangji pusi mondol noren be penta thanpon lapen pirthe monit ki chan ki jar apora food here meme akisomati it sakiso penta kachiri nangji akinang sot lasong thek kilong pen se kilang ahem dam pen se chilang pon pa prap nangji anlote nangli hematuma phan tami pejok unji pusi mohila morcha kakrung tisopi pen mayalong ningje pon news report Karbinglong live Phaikunia chekloni phaikit homani Karbi Students Association Diphu Regional Committee angkang Borlangpher Head Branch ke parlopon Langkai Langso KSA Sub Branch lapen Kiri Langso KSA Sub Branch atum Chilang Pet pen Nithoma Pharman Lumbajong constituency arlo aduya hoy hawar Mijung lapen Langkai janalong loke charlia puthak chirok toka mai kedeng pon Langkai Langso Sub Branch lapen Kiri Langso Sub Branch atum Chilang rapet pen Karbi Anglong lapen Hojai District aduya hoy hawar along kido akarbi arad atum sitami amena long rikacherai kom jialong loke charli lapen loke thek akinang sot do pu alam the ke pachini ponji aphan the aim of education is the knowledge not of fake but of values pu athepi en ponsi phaikuni ni phaike thom pli lapen pho ni thom apharman chirok tokamai deng ponlu phaikuni ni phaike thomani ke chengsia mai ke padopon adim laki Langkaijan LP School Sirim Langso LP School lapen Arlong Pharla LP School along henlo labangso mai long kichari ponlaki dorsing be hin pensi mai chepahim phuponlo labangso chirok tok amai long alhi sarpo man pen KSA Diphu Regional Committee along Kongchun bang Nelson Timung chetongdunlo man peng alhi man pen KSA Diphu Regional Committee pen Rap Chunbang Mongol Singh Ronghang Lumbajong Kilangchari Chunbang Sonjit Phangchu Jutang Chunbang Sarmon Terang Jutang Rap Chunbang Chingbai Tiso Pachetak Chunbang Jensing Tiso lapen Diphu Head Branch Klembang Phuk Utam Teron atum pen ke chenglok rongasar Radasai Klembang Photum Chetongdunsi Mai RD Pidunlo Labangso Mai Long Jesinet Owekinia Tumaphan Loke Pacharli Nangji Loke Pathek Nangji Adoya Hoy
ขายละเป็นลองริกังทูรปนละเป็นกะจิรายกมอากินังสดอปุทักซิตามิกะจิทานกะจิมุมปะดุปอนโลลังกายลังโซซาบรันช์ละเป็นกิริลังโซซาบรันช์ตุมเป็นนิพายเปลียนี่ละบังโซชิรอกตอไมเกปะดุปอนเจียดิมละเกนิพายเปลียนี่เดงจาเตรอน LP School กัดเฮบาจอง LP School ละเป็นกัญญาเตรัง LP School ละลองสิปามันปอนโฟละเป็นนิพายโตรกันเนียบังเกตาริยาดอง LP School ละเป็นโอเวจิงทูร์ ME School ละลองสิปะดุปอนโฟปุสิเบียตาริบตุนลอง News Desk Report Karbing Long Live Amar Jiwan adawai kinang ji atumapan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbiang Long pen West Karbiang Long along setami long pon ikji Ini hama so itu so adawai kan dia koke itu langkin no ajar adawai so rata lang lo mata ikom ini la kati thera ba New salong thelong lo Amar Jiwan pula bangsa adawai thelong kan lang tu an tu adawai long an ban lo la kan ni an dum lo itu kan ang thek dalo lang ni kati ni keturon la katun palian kombom lo Klardak pen kachini jiapan Troxy Phaiwi Hini Trok Pho Phaiwi Troxy nerke palong humri ignon Lakhain kora pho nilip MSC constituency ke parlo angkang kedam tang surihini raing kora isi aningkan arkoi chikloni phai ingkor ke thomani MP Horen Singh Beri deng pen inglong hawara phan akinang sot nai towar kaselam ponji aphan pura panjan poisa ingti arong long e somponlo sita pining aningkan anta kutak wak we ajoni inglong hawar aphan kachong thui chemande Tarapung mate taraji inglong hawar kido aradatum aphan panong pisi isi radatum kenang sot nai lapen kang it nai laki thoi pen inglong ka chelenga tawar kemisen kido ji aphan pusi MP Horen Singh Beri deng pen kedam tang surihini ra inkware isi aningkan arkwai chikloni phai inkwara ke thom ani nilip MSC constituency ka parlo panjana hawar poisa inki arong along radamai pi kapado pona hutsi radathing no lamcha pi pondera phi long ekesom ingpu ponlo Maya long lapen phirangkia tum karjo huta chiklo jon thomang bong mate RV nanghir he aku ke claim ke patang ponji aphan lamchak chipi ponlo Halasor ni Maya long kachetong dun nilip development block BLCC chairman Winson Ronghang nilip MAC Pabitro Rongpi Karbiang Autonomous Council PWD Road Board chairman Chris Rongphar lapen ronga sarpen ke chenglok ongdung aradatum chitong dun Bonta isi radatum ningkidok alam theke lapuhenlo MP Horen Singh Be Halasor ni long e nang somtet pen pining surihini ra ingkore ke thom aningkan nang le rok aphi anta thangnat asai ke klempon ang thek kavedada joini MP Horen Singh Be aphan ningkang samselam chepaklang pon klempon thek the pulote lapuson ni le tongaphan nang chongthui thedet nang ji apotlu non ke atowar kaselam ponji kutak rak weke aphialam lo long ekisom adinta bab wikangsi jirhu frairim anpindu lapuson nangli hin pen chitherak rema lapen jongsi nangli ahok ahak ke klempon bek ji binong pulute nangli nonama chiklojon ni angbong sai pangcheng noi anloteni litum nangli phan chorupar pik ji pusi poiseng ki arong araratum lapen dikha tok bia tuma hin pen MP Horen Singh Be phan pachini pong lahelo MP Horen Singh Be panjan tu tarapung ali na bunai po lang li nong iki nong ilo lang ingot radatum lasi MP Horen Singh Be kache chak apeng pen jeba pleng thek theluma la so lambang sinili nangli to media akote tom long karju alam the MP Horen Singh Be aja kong abedat luma panjan tu tarapung la so ali che pa pleng det dia phan alang li nong lo pen ken ne che ko yon thom ang bong patang ji pu se alang li ning ye re ka theng no dak hello re ka theng no se alang li ni te kang la si MP Horen Singh Be la na ja kong ka be MP luma la sinili pudam ji la si alang li yong si akong do alang li yong ya kong che pherang ji lang prote apol do lang non che klo yon joni ang bong nang klem ji le ponte nang klem pe prap noi la sinili ke kachuning ridun nang li tom pini amidia kote te malong ya kateng papleng clear bang kanili tami condemn lo kasi la so ateng pen jong si pacho raibo malang
la son si klem bom lam te la son ko mena bang ke ni li tu bang ke nang ni ba to kri nang ni lo ni tu ma si ni tu ke la bang so ko mena bang ke ni tu ke kroi ke lo IMP bana kroi ke lo la si ni li hin pen ke la an vel lo alam the bang ke si la so along e ke som ke la ke non kali e MP haidet pen la hello ke klem chenga kamlo ar kombon non pen le na ke som kali tang tela an RG ki ding pen alangli non anta kue bantak wak wela borpung tarapung panjan la pen la nili bawar ahawalatum aning ke the aning ke arong alangli tumpini puriborton amen ke en pen lason rada phan ke chong thuya bangke ing ton noi bosinil hin pen nang tum true media hoi pe choning rilo Koila mati nan Samson inti Karbiang long lai Tang te pinya daba birta ke lapuan si kang ton poniklo